Nggih, dados, napi dados. Mangda ilah ucap. Nggih, nggih, nggih. Mangkin. Yo, yo, payu harus saja. Balik yang kene. Nggih. Balik ya, balik jero wayah semeng ya kalau. Nggih, leres, leres. Uduh Déwa. Makon kalih. Ini udah pinter ya tuh, udah beli alarm sendiri dia. Iya. Waktu kemarin dia hari Sabtu kan yang dulu ini. Dia waktu lagi ngumpul kan. Ini sama jajan kan. Jajan di sana tuh di udah, sana ada tuh, udah ada ya. Nah, dia bakalan dia turun ya, ditinggal sepedanya, ditinggal sepeda jalan, ada. Usaha dia bawa dia ke tangga gitu tuh. Bos, bos, bos. Ini tuh aja deh gitu. Pak Manu dong lihat. Tawa Pak Manu lihat. Ibu, titiang sampun wénten ring ajeng, punapi pakarsan Ibu, titiang pacang sadia ngiringan punika Ibu. Niki wénten sekadi dawuh, wau. Sareng sami pemangku-pemangku niki. Kalau niki yang mangda gelis. Mau besolah niki mengatakan sesuai, ojang ke bos, dia langsung berubah. Nggih. Yén sapunika, titiang ya mangkin nauhin puniki para semeton seka Jangger mangda nyarengin nggih, mangda nyarengin titiang, duaning mangkin titiang dadi bangsa ngawitin kemawon ampura menawi titiang kadi iwang antuk titiang. Sinampura niki gandeng. Seken pisan.